Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di HWH Channel. Kali ini kita akan membahas 5 minuman yang bisa meredakan flu dan batuk. Salah satunya adalah teh hijau. Ada banyak resep minuman tradisional yang dikenal dapat menyembuhkan flu dan batuk serta membantu mengurangi risiko infeksi lebih lanjut. Berikut 5 minuman yang bisa meredakan flu dan batuk. Enggak cuma anget-anget, cocok diminum saat musim hujan. 1. Jahe. Jahe adalah salah satu obat tradisional yang sudah cukup umum dikonsumsi untuk meredakan batuk, pilek, dan sakit tenggorokan akibat flu. Tak hanya itu, berbagai riset juga menyatakan bahwa jahe memiliki efek antivirus. Untuk mendapatkan manfaat jahe guna mengobati gejala flu, Anda bisa mengolahnya menjadi minuman teh jahe hangat yang ditambahkan madu dan lemon. 2. Yogurt. Yogurt adalah salah satu sumber probiotik dan protein yang baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan melawan virus penyebab sakit flu. Selain itu, probiotik yang terkandung di dalam yogurt juga mampu menekan pertumbuhan bakteri jahat dan meningkatkan pertumbuhan bakteri baik di usus. 3. Teh hijau. Minum teh hijau saat flu dan batuk dapat membantu tubuh terhidrasi dan membantu meredakan sakit. Teh hijau mengandung antioksidan dan katekin yang dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh sekaligus menekan pertumbuhan virus. 4. Jus nanas. Nanas merupakan salah satu buah yang baik untuk dikonsumsi apalagi saat sedang flu akibat pergantian musim. Jus nanas adalah sumber enzim bromelin dan memiliki sifat antiinflamasi. Simpan jus nanas segar dalam botol air stainless dan minum sepanjang hari. Jus akan menenangkan tenggorokan, mengurangi lendir pada tenggorokan, hingga menghentikan batuk parah. 5. Madu. Madu juga termasuk salah satu obat tradisional yang dapat meredakan flu. Madu juga diketahui memiliki efek antioksidan dan anti radang sehingga dapat meringankan gejala flu. Namun, madu tidak boleh diberikan kepada anak usia di bawah 1 tahun karena beresiko menyebabkan keracunan atau botulisme. Disadur dari artikel yang dimuat pada tribunnews.com. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.